Te doy la bienvenida a esta sesión en la que trato un tema muy poco considerado en general. Sí, ese es el tema, el silencio. Cuando escuchas esa bella melodía que no podés evitar seguir con un tarareo, con ese ritmo que no podés evitar seguir tamborileando con tus dedos, tal vez no lo hayas notado, pero esa música está compuesta por una sucesión y combinación de sonidos y silencios. A veces tal vez no los percibas, porque el que hace silencio es un instrumento en particular, mientras otros siguen sonando. Pero como músico sé de la importancia de esa combinación de sonidos y silencios. En nuestras actividades cotidianas, usualmente no vemos el valor del silencio. Nuestra mente es atravesada por miles de pensamientos en un día. Nuestro espacio personal, en una megápolis, se ve constantemente invadido por distintas personas en distintos ámbitos. Y nuestro cerebro reptiliano está diseñado para reaccionar cuando nuestro espacio personal se ve invadido o amenazado. Hemos aprendido a convivir en un contexto de densidad de población, que en algunas ciudades es mayor, en otras menor, pero especialmente en una gran ciudad como Buenos Aires, genera un impacto considerable en la psique del ser humano. Como parte de ese aprender a convivir, hemos reprimido sistemáticamente esos impulsos reptilianos. Y cuando digo sistemáticamente, me refiero precisamente a un sistema que como sociedad hemos adoptado y mantenemos desde hace cuantiosas décadas, para educarnos teóricamente, pero en buena medida para adoctrinarnos y para, en cierto modo, domarnos. Por eso, cuando tenemos la ocasión de viajar fuera de la ciudad, a algún ambiente más bucólico, notamos como un despertar. Claro, hay otro aire. Claro, hay menos ruido. Claro, hay menos gente. Por otra parte, nuestra sociedad ha generado y genera tanto ruido que lo tenemos, diría, naturalizado. Naturalizado entre comillas, claro. Y esto es paradójico, porque hemos naturalizado el atentar contra la naturaleza. Conozco varias personas que no toleran el silencio. Llegan a su hogar después de una jornada de actividades afuera y encienden la televisión o la radio. En muchos casos, tienen escasa conciencia de lo que alguien está diciendo a través de tales medios masivos de comunicación. Y no es que eso sea en sí negativo, porque de hecho, gran parte de lo que dicen esos medios de comunicación no resulta ser edificante en absoluto. Muy por el contrario. El punto es que estas personas la pasan muy mal cuando, por ejemplo, ante un corte de suministro de energía eléctrica, su ambiente se queda de pronto en silencio. Se encuentran con sus pensamientos, con su yo, y no les gusta. Es que, precisamente, es lo que estuvieron evitando encontrar, por días, por meses, por años. Es muy común escuchar o leer acerca de gente que emprendió un viaje al Tíbet o a la India, supuestamente para encontrarse consigo mismo. ¿Es acaso que no están donde están? ¿Es acaso que están en dos lugares a la vez? Sí, cambia el contexto, claramente, pero también puede cambiar aquí, allí donde estás. Es tan sencillo como buscar un momento de soledad en tu ambiente,
Apagar todo dispositivo electrónico de comunicación, TV, radio, apagar el celular y la compu. Relajarte, aislarte por un rato. Incluso puede ser efectivo ponerte tapones en tus oídos, para facilitar ese sonido del silencio. Puede ser efectivo también apagar la luz, recostarte. Y no hablo de las corrientes de meditación que te recomiendan escuchar una música relajante, onda enia. Hablo de silencio. Y no será inmediato. La primera reacción de tu mente será cruzar un montón de pensamientos. Vos tranquilo, seguí, confía, entregate, no a otros, sino a vos mismo. Estás allí, estás ahora. El silencio es maravilloso. Vas a poder ver colores que ni imaginaste. Vas a poder acallar tu mundo y aprender más sobre vos. Es más difícil hacer silencio que hacer sonidos. Como coach, el hacer silencio es un acto de amor y servicio, porque me permite enfocarme en lo que vos tenés para decirme. No le tengas miedo al silencio, es parte de la vida. Cuando orás y a veces desistís, porque no escuchás la voz de Dios, porque no escuchás una respuesta, tranquilo, estás escuchando el silencio, porque Dios te está escuchando a vos. Él no necesita hablarte y sabe que lo que necesitas no es escuchar su voz, sino percibir su amor, su presencia. Y aún así, Él te habla de muchas maneras, pero entre tanto bullicio y entre tantos pensamientos, muchas veces nos enfocamos más en pedirle que en escucharlo. El silencio te va a ayudar también a recibir lo que Él tiene para vos. Anímate, búscalo. Muchas gracias por tu atención. Un abrazo. Alejandro Barrio Nuevo, coach.